Знаю, да. Препознал сам ги и ја. Предики, питал сам их да не. Кои су у коњега месиш? Па да, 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 оставио сам ту човека и жену. Да, ева жену, да, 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 имало хлеба. Поштовање. Добар дан, понова. Јој, гледи. Па јадни, погледа како на нас. Чеки, прво, да ти го покажем. Нема везе, чеки, уплаши. Сад ќе ја да го. Ček. A vy ste zvali za psa? Ja, poštovanje, da, da. Sa Brankom kod mene. Da, da, da. Branka mi kaže, ako imate mačke, reko meni braću. Ovdje. Strašno, ja sam još skidao sok. Pa uši mu pune. Pa proverit ćemo sve. Gdje si lepo tako lepi? Gdje si lepo tako lepi? Au, brate. Ma, sačim sa travom, pa jasno. Volim. Ma jok, zašto će mi pa? Zašto nam pucaju samo piči? Pa pucaju zato... Volim kako mi puko jeb. Pa da. Pa... Prnju mi. Gura, teci, teci kanapić gura, pa ga držimo kanapić. Ma mora sad prođi proceduru on celu. Pa baš jeste, jel? Pa sam stavio na tuš. E, hvala vam, to ćemo. Važi, hvala vam puno. Hvala puno. Ornarski čvor. Hvala vam, divni ste. Jeste kako nije dobar. Predobar je pas. Gde si mili? Mali moji. Mali moji. To kako? Bravo, mili, bravo, bravo, jedi, hajde.